Ersan Bey yaklaşık olarak 1,5 aşkındır horlama protezi kullanıyor. Kendisi Kocaeli'den geliyor. Bugün bir kontrol geldi. Hemen kendisine birinci ağızdan soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra neler değişti hayatında? Protezden önce yani uyku apnesi vardı. Gece horlamalarım çok oluyordu. Yani İzmit'ten İstanbul'a gelirken bile araçla uyukluyordum. Yani neredeyse uyuyacak gibiydim ama protezden sonra ne uyuklama ne horlama. Horlamam %90 geçti. Uyku apnem kalmadı gibi. Bunlar Tuğrul hocama çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Çok güzel özetlediniz. Artık bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Sağ olun.